Wena zonke iingxaki zekhaya, ukuwa kwendoda likhalipha lihlazo. Amaceba endoda wapheli, kwakaphuxele ngakhona uzuyibamba apho. Kakade indoda itya ukubila ke bunzi, kunyanzelekile nengcibi yamanzi, ifanga amanzi, ingcwaba lendoda lisecaleni kwendlela. Koko indoda yindoda ngezenzo zayo. Emadodeni khawuhlahlela indlela, sibe nokulandela, siyumzila sizeke mzekweni, sicangcatha apho unyathele khona. Ekhuleni komntana kwedini khadlala indima, umntana makalalekile, anxibe esiqwini, azive ekhuselekile. La madoda afethola umnqwazi, khaze notshintsho, sakha amadoda nomqolo ngokuze uqine kwedini. Ewe. Ekukhuleni kwethu kuthiwe okufezeka amaphupha ethu xa lifikile ixesha lethu. Ngoku iphupha lincanywa nakweli tyeli kusetyezingelayo inkomo buthongo ayikazalwa osindezama akanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Kwadini iphupha lincanywa nakweli tyeli kusetyezingelayo inkomo buthongo ayikazalwa ngoko sindezama akanatyala ngobuxoki xa bendenza impumputhela uzuqine kwedini. Usungavumi nakanye ukusithela akuncedi ukuzingxela ezimbanjeni kuwapha kudala bezenzela mpinga mawawo. Uzungadini ukuqhuqha ngothe emehlweni awungiyathanda undakhela ukhanya sendeyeleliweni uzuqine kwedini noba bamisa busiza neenkquthelo ngembubhiso kambi kuzicalela ukuntshabalalisa uzuqubula usiva uqula uhlanganise xesele zokuhlasela uziqapha iduma kuzazela zamadoda fetho lomnqwazi kube zakhe intonga zithanjiswe ngamafutha afunjathiswe zizazi uzuqine kwedini noba kuyonakala inkala ixingetyeni ingxaki zenzele wena ngoku uzuyibeleka ikrwemba noba kukho sokophukayo uzuhlanganise kwizithonke ezivakalayo noba umkhonto ugwaze endlini indoda ikhali ungaze undidanise ngala mazwi ndizama ukuqinisa kananjalo komeleza kodwa uyintloko yekhaya zijonge wena zonke iingxaki zekhaya ngoko zubakrexeze linjalo ikhala ayinqanqatsholeni lawo ngamazwi katata ndisakhala nanamhla le ndoda iyayibekela ninqawo kodini awulabhetyebhetye nokutyumbeka kuthemba inzimbi uyazazi mvelaphi yakho uyayazi ungubani usuka apho usingisela kusiphatheleni leyo yeyakho imbali kodini uyinkosi uzazi izizwe zonke zimamele kodwa iphupha lincane nakweli tyeli kusatyazikelayo inkomo kuthonga ikazalwa osindezama akanatyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa kwathini iphupha lincanywa nakweli tyeli kusatyazingelayo inkomo kuthongo ayikazalwa osindezama akanatyala ngokuze uqine kwethini lixolo liphela.